Esas vaqialar aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Börseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov Qazanda yüz bergen facia sebebinden taziyelerini bildirdi. Bugün saba belli oldı ki, şeer gimnaziyalarından birine silâlı ücüm etildi. Evelki malümatqa köre, eñ azdan yedi talebe ve bir oca elâk oldılar. Qazan mektebinde deşetli facia aqqında haber meni şaşırttı. Elâk olğanlarnıñ tuvğanlarına ve yaqınlarına eñ samimiy ve teren taziyelerimi bildirem. Zarar körgenlerge tezce şifalanuv tileyim. Qırım sakinleri Tatarstan halqınıñ acısı ve kederi ile beraberler. Qırımnıñ Tasil nazirliginde haber ettiler ki, Qırımnıñ episi mekteplerinde ve internatlarında havfsızlıq çareleri pekitildi. Qorçalav vastalarınen 100% temin etmek içün baqılacaq çareler planları bar. Şimdiki böyle plan endi bir qaç yıl devamında amelge keçirile. Keçken sene munitsipal teşkilâtlar tehnik donatma ile temin etilüvi içün 268 million ruble ayırılğan edi. Sergey Aksönov Qırım paytahtında evler yanındaki territoriyalarnı aylanıp çıqtı. Qırım yolbaşçısı şahsen Aqmescit soqaqlarında olğan vaziyetni teşkerdi. Yaqın vaqıtta sakinlerniñ ricası ile naqliyat meselesi çezilecek. Doğru çalışmağan reberler ise yañı iş yerlerini qıdıracaqlar. Где начальников МУПов не будет. МУП idarelerinde reberler olmağan er bir yerde, demek men matbuat vazifesinde bulunam ve sizge muracaat etem. Müessiselerniñ müdirleri olmağan er yerde olar vazifelerinden boşatılacaq. Bir kimseniñ artından çapqalap yürmeycem. Kabinetlerde oturğanlar episi başqa iş qıdıracaqlar. Rekord derecede turistik aqım. Qırımda mayıs bayramları devamında 520 biñ adam raatlandı. Bu 2019 senege baqqanda 72 fayızğa ziyadedir. Turistlerni 700ge yaqın resmiy şekilde qayd olunğan yerleşüv vastaları qabul etti. Oteller ortaq qararda 80-85 fayızğa tolu edi. Bu aqta içtimaiy ağlarda Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov haber etti. Raatlanuvnıñ havfsızlığına büyük diqqat ayırıluvı devam etmekte. Munitsipalitetler bu sene 460-qa yaqın plâj olacaq degen malümat berdiler ve şimdi munitsipalitetler bu plâjlar azır olması içün ciddiy iş alıp baralar. Biz mayıs bayramları devamında, elbette, er kesni teşkerdik. Biz añlaymız, sanitar-epidemiologik vaziyet bayağı ciddiy, şunıñ içün kerekli çarelerni talap etecemiz. Bu em Rospotrebnadzor idaresiniñ talapları ceetten, em de havfsızlıq ve açıqlıq noqtaiy nazarından. Plâjlar azır olğanı aqta aytsaq, iyünniñ birinden bu tolu azırlıq olmaq kerek. Bu em vesiqalar, em qurtarıcılardır. Eger böyle azırlıq olmasa, bir sıra cöreme sanktsiyaları bar. Qırımda toplu vaktsinatsiya devam ete. Endi 173 biñden ziyade Qırım sakini koronavirus yuqma hastalığından aşılama yaptırdılar. Olardan 103 biñ adam aşılamanıñ eki sançısından keçtiler. Mobil kompleksler de işini devam ete. Olarnıñ bir qaçında Lilâ İslâmova bulundı. Biz sağlam olmağa isteymiz, yardım etiñiz! Saba tañdan Qırım paytahtınıñ merkezinde yerleşken mobil vaktsinatsiya kompleksi yanında nevbet tizile. Özlerini ve etraftakilerni virustan qorçalamaq içün 40-tan ziyade adam toplandı. Все-таки 75 лет. Endi yaşım 75-ke keldi. Aşı yaptırmağa qarar aldım. Daa sağlamca olmaq içün. Mobil vaktsinatsiya noqtası bu mahsus donatılğan avtobus. Bu yerge istegen adam muracaat ete bile. Evelden yazılmaq kerek degil, tek bir blank toldurmaq kerek. Yanıñızda pasport, SNİLS ve tibbiy sigorta aqqında polis olmalı. Bu mobil noqta evelleri Lenina meydanında çalışa edi. O yerde tamir işleri keçirilgeni sebebinden onı Karl Marks ve Puşkin soqaqlarınıñ çaprazına köçürdiler. Bir ay devamında mında 4000-ge yaqın adam aşı yaptırdı. Все-таки к этому. Men böyle fikirge keldim. Bu maña özüme kerek, özümi ve qorantamı qorçalamaq içün. Misaller endi bar. Tanışlarım, qomşularım aşı yaptırdılar. Er kesniñ keyfi yahşı. Aqmescitniñ ticariy eglence merkezlerinde açılğan tibbiy noqtalarda da aşı yaptırmaq mümkün. Pek yahşı, sol omuzıñıznı boşatıñız. Natalya Nikolayeva aşılama yahşı olğanında 100%-ğa emin. Боюсь просто, что уколят, а так не страшно. Sançıdan biraz qorqam, qalğanı ise iç de qorqunçlı degil. Aksine tınçlanam. Çünki İrkutsk, Moskva, Sankt-Peterburgtan musafirlerni qarşılaycam. Aşılamadan evel ananeviy tibbiy baquv, blanklar ve anketalar toldurıluvı. Po 40 человек каждый день. Er kün bu yerge kelgen 40 adamğa aşı yaptıramız. Diger aşılama noqtalarımız da bar. Misal olaraq, poliklinikada da faal iş alıp barıla. Sputnik V vaktsinası biotehnologik usulnen elde etildi. Adamnı hasta etken koronavirus qullanılmay. İlâc eki maddeden ibaret. Это большой шаг для тех людей, которые... Bu aşı yaptırğan adamlar içün büyük adım. Çünki atta olarğa koronavirus yuqma hastalığı tiyse dep tahmin etsek, bu vaqıt hastalıq pek yengil keçer. Aşılama yapılmasa ise er şey bayağı ağırca keçer. Bugünki künde Qırımda yüzge yaqın statsionar ve 35 mobil vaktsinatsiya noqtası çalışa. Sağlıq saqlav nazirligi bergen malümatqa köre, Qırımda 170 biñden ziyade adam endi aşı yaptırdı. Olardan 103 biñ qırımlı vaktsinanıñ eki sançısını aldılar. Lilya İslâmova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Bütün Qırım ile yardım etmek. Üsküt köyünde qadimiy yerli cami tamiratqa muhtac. Yerli sakinlerniñ küçleri yeterli degil. Maliye toplanuvı ilân etildi. Tamir işlerge ne qadar para masraf etilecegi ve şimdi endi toplanğan aqçalarnıñ miqdarı aqqında Daud Çahalov devam ete. Üsküt camisi 17 asırda qurulğan edi. Soñki tamir işlerini mında yerli sakinler öz tırışuvları ve küçlerinen keçirgen ediler. 1942 seneniñ fotoresimine ve şimdiki binağa baqqanda, köyniñ tarihiy diqqatqa lâyıq yeri tolu şekilde saqlanılğanı körüne. Tair Dağlı Üsküt köyüniñ sakini. Bu camige sıq kelgenlerden biridir. Yerliler içün bu caminiñ qıymetligi büyük, dep tarif ete. Bu cami cemaat içün pek balaban şey, adamları toplay, birlik yapay, din tarafından episi adamları birlik yapay. Bir olsunlar, bir-birini hürmet etip yaşasınlar. Keçken asırda minare dağılğan edi. Caminiñ binasında ise medeniyet evini teşkil etken ediler. 90 seneleri obyektni iman etkenlerge qaytardılar. Yavaş-yavaş onı ğayrıdan tiklep başladılar. Bina bir qaç asırlıq olğanı aqta sakinlerniñ fikirlerine köre divarlarda Qurandan alınğan arapça yazılar malümat taşıy. Ну, bu yazıları bu qadar ala ketirdiler olar. Bizim halqı çıqarğan soñ, bular bunı aldılar kireçnen beraber qapattılar. Bir vaqıt keçken soñ o kireç töküldi. Soñra alıp o qum sılaqnen beraber qumnen yaptılar da, qum da tüşti. Ne içün deyikte, o boyayı qaç kere onda boyaladılar üstünden, o boya siñdi içine. 2008 sene pervasız qalmağan adamlarnıñ yardımı ile minare yañıdan qurulğan edi. Yerli sakinler öz küçlerinen binanı qısmen tamir ettiler. Bugün binanıñ damı ve ög tarafı ğayrıdan tamir etilüvi aqqında mesele peyda oldı. Köylüler toplağan paralar yeterli degil. Şunıñ içün olar pervasız qalmağan er bir adamğa muracaat eteler. 760 biñ ruble topladılar. Umumen ise tamirat içün 2 million ruble kerek. Daud Çahalov, Said Lilâyev, Millet içün, Aluşta. Biz yarımadanıñ çeşit regionları kurort mevsimge nasıl azırlanğanları aqqında levhalar tsiklini başlaymız. Rubrikamız Qırımnıñ şimaliy ğarbından başlana. Keçken kurort mevsimde Aqşeyh rayonı çoq turistni qabul etmedi. Bu sene o raatlanğanlarnı nenen ayrette qarşılamağa azır olğanı aqqında Sabina Diniyeva bile. Qırımnıñ ekologik ceetten temiz köşeleri, Qum-Rakuşka plâjları, Talıq deñiz suvu. Cumhuriyetiniñ şimaliy ğarbında, Karkinit körfeziniñ yalısında Aqşeyh rayonı yerleşe. Bu tekiz yer olğanı sebebinden mında iklim pek sıcaq, turistler çoq degil. Amma tamam şu sebepten tınçlıqnı sevgen adamlar bu yerni seçeler. Yuqarı Baqal köyünde yıl 12 ay çalışqan zemaneviy avtokemping bar. Bu yerde er bir kervannıñ ayrı yeri bar. Mında em avtodom, yani maşinalar qaldırmaq içün yer, em de raatlanğanlarnıñ çadırı yerleşe. В каждую палатку подходит Er bir çadırğa tehnik suv yetkizile, elektrika bar. Sıcaq duş, ayaqyollar, er şey yahşı. Bizim kempingimiz Avropa kempinglerine yaqın. Yuriy Koldunov içün bu endi doquzıncı kurort mevsim. Keçken sene mında 93 aile raatlandı, bu tahminen 400 adam. Aileviy raatlıq tınç keçmesi içün aqşam saat ondan saba sekizgece er kes sakin olmalı. Eki büyük adam ve üç bala içün çadır bir sutkada 750 rublege tüşe. Eger adamlarnıñ sayısı çoqça olsa, er bir adam içün daa 200 kümüş tölemek kerek olur. Köpçekli evni ise 850 rublege kirağa almaq mümkün. Kurort mevsimde mında altmışqa yaqın avtokemper yerleşe. Bizge kelgenlerniñ çoqusı eki-üç aftağa toqtalalar. Çoqusılar yaşaylar, bütün Qırımnı dolanalar. Saba erte turıp keteler, aqşam ise qaytalar. Mında endi yerlerni bron etip başladılar, hadimler territoriyanı cıyıştıralar. Bu yazğace mında çadırlar içün daa bir meydan çalışıp başlaycaq. Mına bu üç koyka, sanuzel, duşhane, ayaqyol, bet-qol yuvmaq içün yer, sıcaq-suvuq suv. Bu ise endi Aqşeyh rayonınıñ Sarı Bolat köyündeki musafirhane evi. Tamir etemiz. Qıştan soñ, ayazlar qattı olmasa bile, pek çoq zarar ketirildi. Suv yolları, kranlar bozuldı, amma şimdi endi er şeyni yaptıq. Kurort mevsimde mında seksenge yaqın adamnı qabul eteler. Mında 22 yazlıq nomeri ve doquz qışlıq nomer bar. Eki yerlik nomerniñ fiyatı bir sutkağa 800 ruble, bir koykalı, 400. Bir korpusımız bizde yıl on eki ay çalışa, çünki komandirovkalarğa kelgenler bar, raatlanmağa kelgenler de ola, misal içün raatlıq künlerine. Bizde er vaqıt sıcaq odalar bar, eki ve üç yerlik. Er yıl raatlanğanlarğa oñaytlı şarait yaratmaq içün Aqşeyh rayonınıñ raatlıq bazaları rekonstruktsiya ve modernizatsiya işlerine bir yarım millionğa yaqın ruble masraf eteler. Kurortnaya sfera predstavlena dvumya. Kurort saa eki mesken noqta ile taqdim etilgen, bu Yuqarı Baqqal ve Sarı Bolat köyleri. Keçken sene bizde 1381 turist raatlandı. Sekiz yerleşüv vasta çalıştı, beş yer çalışmadı. Bu sene üç cemaat plâjı ve doquz yerleşüv vastası çalışacaq. Şimdi raatlıq bazaları faal şekilde kurort mevsimge azırlanalar, ruhset bergen vesiqalar elde etile, territoriyalar tertip ketirile. Sabina Diniyeva, Aziz Nemetullayev, Millet içün, Aqşeyh rayonı. İslâm Terek rayonında bugün 200 adam içün iftar teşkil ettiler. Şimdi anda bizim gruppamız çalışa. Episi tafsilâtlar aqqında Daud Çahalov tarif etmege azır. Daud, sen canlı bağdasıñ. Lenuza, selâm aleyküm. Ebet, biz İslâm Terek rayonınıñ Yerçi köyünde çalışamız. Bu yerde er kesniñ keyfi pek yahşı. İftarğa aman-aman bir saat qaldı. Soñki azırlıqlar devam ete. Şimdi volontörlar yemeklerni darqatalar. Bu tedbirniñ tafsilâtları aqqında bizge Ruslan Abduramanov paylaşmağa azır. Ruslan ağa, selâm aleyküm. Aytıñız bizge, bugün bu yerde ne olacaq? Bizde bugün iftar, distatsion iftar, çünki başta biz camilerde toplaşa edik, iftarlar yapar edik. No, eki yıldan berli pandemi sebebinden böyle massovıy iftarlarnı yasaq ettiler. Şunıñ içün biz çaresini taptıq, yani evde pişiremiz i distantsion volontörlar kele, ev-evden oraza tutqan adamlarğa darqatıla iftarlar. Mına biz endi eki yıldan berli böyle distantsion iftarlarnı keçiremiz. Er kes maska kiyip, er kesniñ qolunda qolçaq, bütün merı predostorojnosti deyler da, vse soblüdayetsâ, episi yerine ketirile. Allah razı olsun. Aytıñız bizge, ne içün iftar keçirmege qarar aldıñız? Çünki o Allah'ın buyruğı. Oraza ayı bu bereket ayı, em Allah'ın rahmeti bol-bol olğan ay. Em de Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde çoq oraza tutqan adamlarnı aşatmaq bek balaban sevap dep Peyğamberimiz bizge malüm etken. Şunıñ içün ne qadar çoq adam aşatsañ, iftar ettirseñ, o qadar çoq insanlarğa, bu şeyde iştirak etken adamlarğa da savap. Şunıñ içün biz bu fırsattan faydalanmaq isteymiz. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñ. Bugün bu yerde mına böyle müit. Tafsilâtlı levhamızlı, ürmetli teleseyirciler, yarın qaçırmañız. Şimdilik ise menim malümatım bitti. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, tutqan orazalarıñızı Alla qabul etsin. Studiya. Sağ ol, Davut, biz ise devam etemiz. Kezlevde Rusiye Federatsiyasınıñ qaramanı Oleg Belaventsev adına yaşlar içün deñiz mektebini açtılar. Anda elligece bala tasil ala bilecek. Bunen birge regionalara yaşlar ve vatanperverlik seyahatı başlandı. Tedbirni Yunarmeyskaya milâ 2021 dep adladılar. Bu aqta bizim levhamız. Qara deñiz akvatoriyasında bir qaç yelken yalday. Kezlevde Yunarmeyskaya milâ 2021 adlı yelken seyahatı başlana. Bir sırada altı yelken, sürat üç yarım tuyu. Mında Kezlevge, şeerniñ diqqatqa lâyıq yerlerine dülber manzara açıla. Yalı boylarında kezinti, otuzdan ziyade iştirakçi. Yolcular, yerli mekteplerniñ kadet sınıflarında terbiye alğanlar ve yunarmeytsiler. Yahtalar seferi, cumhuriyet nemse-faşist basqıncılardan azat etilüviniñ 77 yıllığına bağışlandı. Gimn ile Rusiye Federatsiyasınıñ Qaramanı Oleg Belaventsev adına yaşlar içün deñiz mektebini tantanalı şekilde açalar. Vitse-admiral adını taşığan mektepte qoşma derslerge birden 50 bala qatnay bilecekler. Soñki sefer balalar 1988 sene toplana ediler. 23 yıl teneffüs oldı. Ve mına, niayet, Aksönovnıñ ve Rusiye qaramanı Belavtsevniñ qol tutuvı ile balalar yelken sportınen oğraşa bileler. Bu yerde eki programma boyunca tasil almaq mümkün, dalıcı ve yelken sınıfları olacaq. Kabinette yahta işinen oğraşacamız. Bu yerde yigirmi, 25 adam yerleşecek. Böyle kabinetler eki dane, eki sınıf olacaq ve olarda çeşit fenler boyunca tasil berilecek. Yazda ameliy dersler içün sportzal açmağa ve qıyıqlarnı satın almağa planlaştıralar. Elmaz Ablâkimova ve Vitaliy Golubev, Millet içün Kezlev. Merametli, mesüliyetli, er vaqıt yardımğa azır ve balalarnı candan sevgen qız. Sabadan o, Qırım sakinlerine ekrandan tendüristlik ve yahşı keyf bağışlay. Raatlıq künleri ise raatlanmaq yerine yaş jurnalistler komandasınen çalışa. Biz Millet ve onıñ komandası adlı daimiy rubrikamıznı devam etemiz. Bu sefer kameramıznıñ qarşısında Lilâ Lemanova. Zenaatdaşımız öz işini ne sebepten sevgeni ve boş vaqtını nasıl keçirgeni aqqında bizim levhamız. Lilâ Lemanovanıñ iş künü saba tañdan küneşniñ ilk şavlelerinen başlana. Bala programmalarınıñ çekimleri tamam şu studiyada keçe. Raatlanmağa vaqıt yoq deysiñiz, amma er şeyniñ çaresi tapıla. Sevimli kitap, tınçlıq ve iç bir qalabalıq yoq. Suv tınçlandıra, keyf kötere ve sağlıqqa fayda bere. Suv yanında iç olmadım yarım saat otursañ, özüni yahşıca duyasıñ. Şu sakinliknen, şu sessizlikniñ keyfini almağa tırışam. Belki de bazı vaqıtları tabiatnen birleşmege ve, işte, tabiattan, bizim güzel Qırımımızdan ilhamlanıp, onıñ güzel manzaralarınen ilhamlanıp, yañıdan yañı kününi, yañı iş kününi başlap, işte, icat etmege tırışam. Millet telekanalında öz yolunı Lilâ Lemanova saba programmasından başladı. Başında o muarrir edi ve çeşit rubrikalarnı azırlay edi, soñ-soñ alıp barıcı oldı. Ayta ki, alâ daa saba erte uyanmağa sevmey, amma zenaatdaşlarınıñ tendürüstligi ve meraqlı musafirleri özüne kelmege yardım eteler. Yañı insanlarnen körüşüvler, istidatlı insanlarnen tanışuvlar. Lilâ Lemanovanıñ istidatı ve mesüliyetligi aqqında onıñ zenaatdaşları ve reberleri böyle deyler. Televideniyada Lilânıñ ilk adımlarını men pek yahşı hatırlayım ve kerçekten de endi çoq vaqıt keçti, şu zamandan başlap biz endi tek meslekdeş kibi degil, dost olaraq da endi bir-birimizni tanıymız ve bu meni, elbette ki, pek quvandıra. Kerçekten de al-azırda Lilâsız bizim taqımımıznı tasavvur etmek pek qıyın. Balaland, eñ yaş seyirciler içün programma, o er afta çıqa. Lilâ Lemanova bala proyektiniñ temelini qoyğanlarından biri edi. Bilgi arttırıcı rubrikalar, meraqlı lokatsiyalar ve tuvğan qırımtatar tilimizniñ ögrenilüvi, bularnıñ artında Lilâ Lemanova ve ekinci muarrir Gülnara Zaidova tura. Bizim qırımtatar balaçıqlarımız ana tilimizni daa yahşı bilmesi ve ögrenmesi, elbette. Programmanıñ rejissörı Ervin Kuçerov qayd etkeni kibi, balalarnen til tapuvda Lilâ Lemanovanıñ istidatı büyük. Onen balalar aqqında laf etkende, onıñ közleri er vaqıt yana. Balalar episi oña çapalar, qucaqlaylar, sanki biz çekimge degil de, bayramğa keldik. Ve kerçekten de çekimler bayramğa çevirile. O, öz işini o qadar seve ki, atta gece maña promo-rolik stsenariyini yollay bile. Sabağace yuqlamayıp, er şeyni yaza ve tüşüne bile, saba ise yuqusına toymasa bile, bahtlı olıp işke kele. Televizion alemi meraqlı ve toyğun. Jurnalistler arbiy otrâd kibi epsi vazifelerni vaqıtında ve doğru becermek kerekler. Bir mevzudan digerine keçmek saba efirinden çoq saatlıq marafonlar alıp barılmasınace. Mevzular da çeşit türlü ola. Millet telekanalı menim içün bu men özümni tapqan yerim, bu ayattan neni istegenimni añlağanım yerim ve, elbette, Millet telekanalı menim içün bu yaqın ve samimiy eñ yahşı dostlarımnı tapqan yerim. Jurnalistlerniñ canları sıqılmay, buña sadece vaqıt qalmay. Kadr arqalı er bir boş daqqa da parlaq ve pozitiv keçe. Men bilmeyim, ne içün, amma balalar onı seveler. Eger sen şimdi külseñ. Endi aytsam olurmı? Bir şey yapmaq mümkünmi? Bir kimseniñ qulaqları kibi. Lilâ, ne yapasıñ? Evelleri menim çal saçlarım yoq edi. Lilâ pek mesüliyetli hadim. Ğaliba, menim mañlayım terledi. Bütün bu vaqıt men quvandım, quvandım, yaqın oldım. Kel daa bir kere. Ayşe Şulakova, Sevilâ Memetova, Asan Zivadinov, Ramazan Alivapov, Aziz Nimetullayev, Millet içün. Bu noqtada men yekünleyim, hayırlı aqşamlar.